Bismillahirrahmanirrahim. Nah, semalam kita sudah membahas tentang rukun-rukun wudu semalam sudah. Yang terakhir semalam kita membahas tentang apabila orang mandi wajib, ya, bila orang mandi wajib, ketika inya mandi wajib itu tagawi sesuatu yang membatalkan wudu, maka bila tuntung mandi wajib itu semalam bulih inya kada bawudu lagi. Bulih kada bawudu lagi. Asal baluman tuntung mandi wajib, inya biar tagawi yang membatalkan wudu kada apa-apa. Tapi bila sudah tuntung mandi wajibnya, tagawi yang membatalkan wudu, nah maka batal jua wudunya. Jadi semalam contohnya misal urang ni mandi wajib, telunjuknya ni ditinggal sebuting nah. Telunjuknya ni ditinggalnya sebuting, mandinya wajib, mandi wajib. Ini biar bakantut kah, atau tagawi yang membatalkan wudu kah, baapa kah, baapa kah. Karena bila sudah asa tuntung barataan, nang taduli ni dibasuhnya baasa ya kan. Terakhir, penutupan terakhir. Nah, ini bila sudah ini dibasuhnya, biar kada bauuduan lagi kada apa-apa. Sudah itulah ya semalam. Nah, habis itu pulang semalam kita membahas tentang syarat-syarat baudu. Semalam syarat-syarat baudu ini lain pada rukunnya lah. Lain. Di sini kita membicarakan syaratnya. Rukun wudu ada enam, adapun syarat wudu di sini ada 11. Yang keempat, hendaklah ada ia mumayyiz. Jadi wudunya seseorang itu hanyar sah wudunya bila inya tu mumayyiz. Apa arti mumayyiz? Yakni yang membedakan antara yang baik dan yang jahat, dan alamatnya bahwa adalah ia makan dan minum dengan sendirinya dan bersuci dengan sendirinya. Jadi syarat wudu yang keempat, urangnya harus mumayyiz. Apa garang arti mumayyiz? Urang nang mumayyiz itu inya tahu dan kawa membedakan mana nang baik dan mana nang kada. Dan ciri urang mumayyiz itu inya bila makan kawa menyuap seorang, bila minum, minum seorang, bila bebasuh behera, bebasuh seorang, tu urang tu mumayyiz namanya. Maka wudunya urang nang mumayyiz itu dianggap sah dah. Dianggap sah. Maka tiada sah wudu kanak-kanak yang tidak mumayyiz. Tapi kalau wudu kakanakan yang belum mumayyiz, nah itu kada sah. Umur 2 tahun tu bisa lah makan seorang ya. Udah bisa lah. Baudu itu kada sah wudunya. Karena belum mumayyiz. Dan demikian lagi segala ibadah yang lain daripada wudu. Nah, kaitu jua ibadah-ibadah yang lain daripada wudu, ya kan? Itu syaratnya harus mumayyiz. Melainkan wudu kanak-kanak karena tawaf seperti yang lagi akan datang tadi. Nah, kecuali kena wudu kakanakan, nang mana kakanakan ini hendak dibawa tawaf, meskipun kada mumayyiz kena kawa. Kelima, syarat wudu yang kelima, ketiadaan sorif. Sorif itu yaitu yang dibahasakan dengan mengekalkan niat pada hukum. Sorif itu sesuatu yang memalingkan, atau sorif lah sesuatu nang maulah anu urang itu tapaling daripada ibadah, sorif namanya. Atau dibahasaakan dengan sesuatu yang mengekalkan niat, atau sesuatu nang kada maulah batal niatnya, seperti bahwa tiada membawa ia akan barang yang merusak niat, seperti riddah, murtad. Rahatan baudu murtad kada sah wudunya. Terlalu banyak jua nih. Dan memutuskan niat atau niat anu ampih baudu. Kada jadi ya baudu. Ampih. Maka tiada sah wudu orang yang mendatangkan riddah di dalam wudunya atau yang memutuskan ia niat wudunya. Kada sah. Keenam, syarat urang baudu suci daripada haid dan nifas. Urang baudu itu hanyar sah bila bebini urangnya kada haid dan kada nifas. Bila urangnya haid dan nifas itu wudunya kada sah. Kada sah. Maka tiada sah wudu perempuan yang haid dan yang nifas. Kada sah. Ini apa jar? At-talabbus bi ibadatin fasid. Ini haram hukumnya lah. Talabbus bi ibadatin fasid itu haram hukumnya. Anu, manggawi ibadah nang nyata kada bulih digawinya itu haram hukumnya. Kan bebinian haid ni kada bulih wudu, ya kan? Dibawanya wudu haram hukumnya dan wudunya kada sah. Sama urang sembahyang, sembahyang sudah tahu ja batal, tahu ja batal dah. Sembahyang hari Jumat di belakang imam, sudah tahu ja batal, handak duduk supanan, supanan duduk supanan. Jadi apa? Pura-pura ai sembahyang, ya kan? Nah, ini haram hukumnya. Haram hukumnya itu talabbus bi ibadatin fasid. Sudah tahu ya kah urang kada wudu tu kada bulih sembahyang, apalagi sujud kan kada bulih. Dibawanya sujud. Handak duduk apa supanan duduk, ya kan? Sudah tahu dia pengantukan. Di belakang imam, ya kan? Jadi bebinian itu bila haid dan nifas itu kada sah, wudunya kada sah, bahkan haram hukumnya. Tetapi lagi akan datang segala mandi yang disunatkan pada haji tiada disyaratkan pada sahnya itu suci daripada haid dan nifas. Nah, namun kena kalau di dalam bab haji kena ada mandi yang mana mandi itu disunatakan, nah, tapi kada disyaratkan suci daripada haid dan nifas, kena ada. Ketujuh, bahwa tiada ada pada anggotanya yang mengubahkan air. Di awak anggota wudunya, di ampat anggota wudu, kan anggota wudunya ampat aja lah. Rukun wudu kan enam semalam, anggota wudu itu ampat, muha, tangan, sebagian kapala, batis, ampat nih. Nah, kadada di ampat anggota wudu ini sesuatu yang mengubahkan air dengan ubah yang memberi mudarat seperti bedak atau pakai apa ini tuh, conditioner apa, apa nang urang di awak tuh apa, nang harum tuh, apa, apa, hand body itu. Kada paham ulun. Hand body. Nah, di awaknya ini pakai hand body. Jadi handak wudu langsung nih bebasuh. Nah, itu banyunya tuh jadi banyu mutaghayyir namanya. Kada sah kena. Atau jakanya bebinian tuh lah. Bebinian ini handak wudu muhanya nih pakai anu, pakai make up pelapis, pelapisnya. Ya kah? Ini waktu bewudu, waktu bewudu ini kada sah wudunya. Mun kada dibuangi dulu make up tuh. Buangi dulu, basuh dulu. Makanya bila nukarakan make up itu lengkap lawan banyu mawar-mawarnya, ya kah? Gasan buangi bedak. Nah, gasan bersihi, buangi. Karena bila langsung beniat nawaitul wudu'a, kada sah wudunya. Bedak sama tak. Pokoknya sesuatu nang meubahakan banyu. Bedak, apa tadi? Anu, hand body, anu, oli, nah, itu sama tuh ya kan. Kada kawa ai lah. Oli buangi dulu. Oli atau ada yang kita di kampungan apa? Gatah, sama tuh. Jadi di anggota wudu ini buangi dulu gatah. Apalagi tuh lem Korea. Ini meulah banyu tuh kena kada tambus ya kan? Kada tambus kena. Itu kan tadi lem Korea itu kan karena menutup lah. Ini merubah banyu lah. Apa tuh misalkan lagi nang ya kan kada menutup kada, tapi itu tuh meulah banyu tuh berubah jadinya. Begitu pupur karing saja tuh lah. Kalau dah, kalau berubah jua banyu ya kan. Gincu terlalu tabal, sama tuh. Jangannya lelakian tuh apa? Oli tadi lah. Minyak sama tuh. Oli, minyak sama apa lagi tuh? Apa nang bubuhan pian nang biasanya? Hah? Gatah, gatah itu tuh meulah banyu kada sampai. Pokoknya bila ada di awak benda yang mana benda itu merubah kemutlakan banyu, maka itu perlu dibuangi dulu. Itu syaratnya dibuangi dulu, kada sah kena wudunya, kada sah. Kada sah. Jadi bila bisi bini di rumah tuh, nang katuju bebedak-bedak, ya kan, katuju itu padahi bila handak wudu buangi itu dulu, buangi dulu, buangi dulu. Bis asar. Bubur macam-macam, bapelapis macam-macam. Magrib pulang, maka batal nih. Magrib handak baudu pulang, handak baudu kada sah, dihapus make upnya, uyuh banar make up sudah. Kedelapan, bahwa tiada seperti bedak yang tiada sah wudu orang yang ada pada anggota yang demikian itu. Kedelapan, bahwa tiada ditaklikkannya, tiada digantungkannya akan niat. Niatnya itu kada bataklik. Bataklik itu dikaitkan lawan sesuatu. Maka tiada sah wudu orang yang mentaklikkan ia akan niatnya. Kada sah wudu seseorang bila niat wudunya itu dikaitkannya lawan sesuatu. Seperti dikatanya, "Nawaitul wudu'a insyaallah ta'ala." Sah jaku bawudu insyaallah. Kada sah wudunya. Sah jaku bawudu insyaallah, kada sah wudunya. Melainkan jika dikosodnya dengan katanya insyaallah itu mengambil berkat jua. Kecuali lafaz insyaallah itu hanya sekadar pander aja, ya kan? Kada mun nang insyaallah handak bawudu, kada, sekadar ucapan banar aja kada apa-apa. Kan semalam sudah tahu kita ya kan, insyaallah itu kan ada dua lah. Ada insyaallah Arab, ada insyaallah Banjar. Bila insyaallah Arab itu ada harapan. Bila insyaallah Banjar itu daripada banar inya bapander ya kan. Nang iyanya itu ya kada jua. Dan cara pengucapannya gin lain jua. Bila kedua kali, nah itu bisa insyaallah Banjar. Saruan lah jar kawan, insyaallah, insyaallah, insyaallah. Nah itu bisa ada. Tapi bila saruan lah, insyaallah, nah itu ada harapan. Jadi bubuhan insyaallah kada sah. Atau sah jaku baudu bila si anu datang. Nah, misal bataklik itu kada sah wudunya. Kada sah. Kesembilan, bahwa tiada ada pada anggotanya yang mendagahkan sampai air kepadanya. Di awaknya ini kadada sesuatu nang menutupi anggota wudu, kadada. Seperti lilin, ya kan? Atau gatah, atau kapur, atau minyak yang beku, ya kan? Atau daki yang di bawah kuku, begitu, atau lem Korea, atau Tipp-Ex, atau cat. Pokoknya sesuatu nang menegah banyu sampai ke kulit, ya kan? Nah, kada sah jua bila ada itu. Buang itu loh. Buang itu. Misalkan pang urang jar, anu, hari ini hari Rabu nih, atau hari Rabu, Rabu tadi nah ada buudak cat, hari Rabu tadi buudak cat, kada melihat nih, baudu kaya biasa ai. Hari Selasa, Selasa hanyar melihat, oh ada cat, apa di tumit jar. Apa? Maka terakhir buudak cat hari Rabu. Nah, maka Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa dikodo tuh enam harinya ya kan. Dikodo kenapa? Karena berarti wudunya kada sah berarti. Kada sah berarti wudunya. Jadi hati-hati banar nang buudak lem Alteco tuh, hati-hati banar, lem Korea pang lah. Lem Korea hati-hati. Atau lem Alteco, lem apa tuh? Nang gasan pipa tuh. Lem pok. Oh, lem pok tuh kekanakan. Hansaplast kan? Hansaplast tuh hati-hati tuh. Hansaplast nih bila kita nih langsung kita basuh, langsung kita basuh. Itu sarbu. Tahu kah sarbu? Sarbu tuh antara lem lawan kada tuh kada kelihatan. Apa? Samun lah. Kada tahu lagi mana lemnya atau kada itu bila basah. Hadang karing dulu. Bila karing hanyar kelihatan atau dibuangi tuh kada sah kena wudunya. Bakorepeng pang. Bakorepeng pang. Nah, perlu dibuang itu, hati-hati banar buudak lemnya. Lem Korea tuh kan, makanya lem Korea. Nah, apa jar, apa, kaya membuanginya? Dibuat ke banyu, dirandam ke banyu panas ya. Jangan gurak, jangan jua pang. Panas. Takalupas kah jar, jar jua nih, tapi jar kaya itu tuh. Karena jadi karik-karik ya. Hati-hati budak. Itu bila bisa kada sah. Sama jakanya bebinian, kotek, sama tak kotek. Kalau pacar aja kada apa-apa. Ya kan? Karena pacar itu warnanya aja. Habis baca bakurepeng tuh. Pacar, pacar. Kalau pacar kada apa-apa pacar. Tapi pacar inilah, pacar ini, pacar ini, pacar ini bila lalakian, bila lalakian haram bapacar. Lalakian ni haram bapacar. Ini handak kawin kah, kada kah, tetap haram bapacar. Lalakian haram bapacar. Mintakan banar yang belum-belum kawin ya. Kena kalau pina disuruh urang bapacar jadi pangantin, haram, kada boleh. Kada boleh. Sama aja bapacar jua itu yang boleh nanti bapacar. Nah, adapun bebinian, bebinian, bebinian itu bahena kawa bapacar kah? Itu bebinian apabila bujang makruh. Bujang tu makruh. Tapi kalau sudah bisi laki, itu mustahab atau disunatakan, bagus ya kan. Kenapa? Itu supaya laki itu melihat ada jua tambah gairah melihat ya kan. Bahena bagus jua lah. Gambarnya pang saja gambar naga ya kan aja. Gambar-gambar bunga kah, kan asa katuju jua melihat. Nah, kena gambar naga. Ada jadi lagi bersalaman. Jadi kalau bapacar bebinian yang sudah kawin disuruh, dianjurakan. Bila masih bujang makruh, bila lalakian bapacar haram. Adapun misalkan gasan obat pang guru jar, gasan marastong ya kah? Misalkan ad-darurat tubihul mahzurat ai lagi mana itu boleh ai lagi berarti jua bila dasar darurat. Gasan obat, al-hajatu tanzilu manzilatad darar, itu lah. Hajat itu menempati tempat mudarat. Hajat itu menempati tempat mudarat. Atau kuku tadi pina rigat banar, itu dibasuh. Buangi dulu daki-daki, karena anu ada ulama memadahakan daki nang di bawah kuku itu tuh maulah banyu kada besap, maulah banyu kada rasap ke situ. Buangi dulu. Atau barang sebagiannya. Bersalahan paluh yang jadi beku iya atas badan, kecuali paluh nang mana paluh itu karas sudah mengharing di awak, karena bahwasanya ia seperti suku daripadanya, karena paluh nang mangaras itu sama dianggap anggota tubuhnya, maka dari karena inilah batal wudu sebab menyentuh dia. Paluh nang mangaras sudah bakarat ya kah. Kesepuluh, mengetahui akan kaifiatnya, nya wudu ya kah. Syarat urang soh baudu ini syaratnya inya harus tahu cara baudu. Bila bahapal kada soh, tuturutan kada soh, karena syarat urang baudu tu harus beilmu. Beilmu yang harus tahu. Seperti tiada diiktikadkannya akan fardu yang muayyan, fardu yang pasti daripada perbuatan wudu itu sunnah. Arti tahu tu pokoknya basuhan yang wajib kada dipadahakannya sunat. Maka tiada soh wudu orang yang maiktikadkan sekalian perbuatan wudu itu sunnah. Kada soh urang baudu apabila di hatinya tu maanggap gawian wudu tu barataannya sunnah. Kada soh. Atau setengah fardunya yang muayyan itu sunat, atau meyakini sebagian daripada fardu yang pastinya itu dianggapnya sunat, kada soh. Kada soh. Jakanya ditakuni urang nih, anu basuh sebagian kapala tu apa hukumnya, sunat kah wajib kah? Sunat kalo jar. Nah, itu batal sah berarti wudunya bila itu ya kan. Tapi bila, oh, kada boleh, kada boleh ditinggal tuh, wajib itu. Nah, itu sah bilanya kaya itu saja. Adapun jika diiktikadkannya segala perbuatan wudu itu fardu, tapi pulang bila inya meyakini jadinya gawian wudu itu fardu barataan. Sampai-sampai basuh talinga pang jurang. Oh, tuh, iya jua dibasuh jua, artinya kada boleh kada dibasuh. Nah, itu kan berarti fardu barataannya maanggap nih. Atau diiktikadkannya bahwa setengah perbuatannya fardu dan setengahnya sunnah dengan tiada membedakannya antara keduanya. Atau kaya ini jadinya, gawian wudu tu ada nang wajib, ada yang sunnah. Yang mana jurang? Kada tahu jua, pokoknya jar ada nang wajib, ada nang sunnah. Kaya itu jadinya nih. Atau dibedakannya tetapi tiada diiktikadkannya yang fardu itu sunnah. hanya diintikadkannya yang fardu itu fardu jua, maka sahlah wudunya pada tiga masalah itu. Maka bila urang ini ya kada apa-apa pang. Dianggapnya wajib barataan, ya kah, anu gawian wudu, atau dianggapnya gawian wudu tu ada nang wajib, ada nang kada. Yang mana jua kada tahu jua, pokoknya ada nang wajib, ada nang kada. Asa jua tak itu. Ke-11, mengalirkan air pada anggotanya yang dibasuh, sekira-kira diperoleh hakikat basuh, maka tiada sah wudu orang yang tiada mengalirkan air pada anggotanya yang dibasuh, seperti bahwa disapukannya akan dia pada anggotanya. Ini disapu aja, ini harus bebasuh ya kah, dibasuh. Bila apalagi dilapai banar aja, ya kah? Nah, ini kada sah kena, karena kada disapu, karena kada dibasuh. Ini harus dibasuh. Maka tiada sah wudu orang yang tiada mengalirkan air pada anggotanya yang dibasuh, seperti bahwa disapukannya akan dia pada anggotanya. Inilah 11 perkara syarat bagi wudu orang yang salim. Nah, salim itu tulis ya kah, arti salim itu orangnya kada kena penyakit ya kah, kada busuk, kada sulah. Jadi salim itu artinya orang yang kada kena penyakit, kada kena penyakit selisil baul, jakanya lalakian, jakanya bebinian kada kena penyakit istihadah. Artinya normal kaya orang normal. Normalnya orang itu ada yang kada normal, ada yang normal. Bila salim itu normal. Adapun orang yang senantiasa berhadas, nah ini nih pulang syarat baudu bagi urang nang mana inya tu kada baampihan bahadas. Kada baampihan bahadas seperti yang selisil baul, bakamihnya ni mampet, ya kah, bocor terus. Nah, bakamih ni kada diis, hentikan, kelipnya ya kah lamah dah. Hentikan. Hah? Selnya kah? Selnya lamah sudah, hentikan terus itu. Ini selisil baul namanya. Dan yang mustahadah atau bebinian, bebinian ini mustahadah, istihadah. Ini banyak nih bebinian istihadah. Istihadah itu kada baampihan, badarah terus. Ada nang sampai 4 tahun. Ada pernah orang datang bakisah ka guru ulun, anu haid ulun nih 4 tahun dah. 4 tahun darah haja keluar. Ada banyak pang, kada mencelorot kaya keran banget. Iya. Dikit-dikit aja jua, tapi ada terus 4 tahun. Nah, ini siapa nih ini? Wudunya kaya apa? Orang nang kamihnya titik terus nih. Nah, kaya apa wudunya? Nah, ini kita bahas. Orang nang kena penyakit selisil baul atau kena penyakit istihadah, maka ditambahi pula syarat wudu. Atas yang demikian itu tujuh syarat. Nang biasa orang normal biasa 11, kalau orang nang kena penyakit selisil baul tambah tujuh, berarti 18 ampunnya. Pertama, masuk waktu sembahyang. Inya kada sah wudunya bila kada masuk waktu sembahyang. Jadi orang-orangnya adalah ada mungkin di antara kita ini mudahan kada ada. Bila ada jua, ada orang itu bila tuntung bakamih, karena kamihnya ini titik terus. Kada baampihan pang, kena basah, kena basah. Ini selisil baul namanya. Maka bila orang kena penyakit selisil baul nih, ingatakan baudunya hanya sah bila masuk waktu. Bila kada masuk waktu kada sah. Jadi orang nang kena penyakit kaya ini nih ya kah, ini bila ngeng maghrib hanyarnya baudu. Biar kada batal tapi kena keluar terus lo kan, ya kah? Kena ngeng isya baudu pulang. Ngeng subuh baudu pulang. Kada kawa nang kaya sakali wudu mulai juhur sampai ke maghrib tuh kada kawa. Kada kawa. Kada kawa. Atau mulai asar sampai ke isya tuh kada kawa. Ada kita nih kawa ai jua. Asarnya itu jam 6 lewat 10. Asar. Apa baya salam ya kan. Ngeng maghrib pulang. Nah, wudu asar sampai ke maghrib ya kan. Adapun wudu subuh sampai ke isya itu bisa jua ya kan. Bisa jua. Subuhnya maayat dah sukano subuhnya. Wudu isya sampai subuh maayat sudah subuh bisa balum. jua. Jadi harus masuk waktu. Kedua, zon akan masuknya. Zon itu dugaan yang kuat akan masuk waktunya. Pokoknya hatinya ini asa yakin masuk sudah waktu. Yang ketiga, mendahulukan istinja atas wudu. Jadi sebelum wudu basuh dulu. Urang nang tadi jakanya lelakian lah, lelakian bila ada nang kena penyakit nang titikan tarus kamihnya nih, kada baampihan, diingatakan wudu pian kada sah bila kada masuk waktu. Jadi bila sudah ngeng magrib, ka WC lu, basuh lu. Basuh dulu. Makanya bibinian basuh dulu. Setelah dibasuh, keempat, mendahulukan tahafuz. Tahafuz. Tahafuz itu pian catat. Arti tahafuz itu memelihara diri dari najis yang selalu keluar. Itu tahafuz namanya. Menjaga supaya najisnya itu kada keluar dengan cara apa nih, jakanya bebinian tuh menyumpali dengan kapas, jakanya bebinian, jakanya lelakian yang kurang lebih. Anjar-anjar ulun bahari apa? Anu, jadi ngeng sembahyang, basuh, tuntung basuh, tutupi nah lawan plastik es lah. Pas lah tuh plastik es. Supaya ini nih kada kena, tapi ya, dijaga supaya jangan keluar. Jangan kena tapi. Atau kaya kawan ulun bahari ya kan, kapas lawan anu plastik tetap masih diampat ini. Lawan kapas, lawan anu jajarat rambut kamanakan tuh. Adalah nang gatah, galang gatah nang halus tuh. Nah, jadi bila tuntung ka WC, tapali kapas, tutupi lawan plastik, jarat lawan galang gatah tadi. Jadi jangan beberapa kali putar, jangan ganting ya kan. Sakali-kali jangan lah kaya itu aja, asal jangan gugur aja. Jadi bila tuntung wudu, bila tuntung basuh dulu. Tuntung dibasuh, cari sesuatu nang menutupi supaya ini jangan ke sana kemari najisnya. Bila sudah tuntung, kelima muwalat, yakni antar berturut-turut antara istinja dan tahafuz. Tuntung bebarasih, tuntung bebarasih, langsung baudu. Kada boleh nang kinjut, kinjut dulu ya kan, kena-kena kada. Jadi bila sudah tuntung bakamih, ini urang nang kada baampihan lah, titikan tarus kada baampihan. Ini bila sudah tuntung bakamih, tuntung bakamih sudah, ya kah? Ini langsung ditutupi, dikapasi, langsung baudu. Antara mangapasi, manutupi lawan baudu itu jangan lawas jaraknya, jangan. Jangan. Keenam, muwalat antara keduanya, tahafuz, babasuh, tahafuz, ya kan? Dan antara wudu, langsung pulang bawudu. Jadi kada boleh terjeda. Tuntung babasuh, tutupi, bawudu. Ini harus berturut-turut nih, berturut-turut. Kada boleh tuntung babasuh, ya kan? Ditutupi, santai dulu, ya kan? Kada, langsung bawa bawudu. Ketujuh, muwalat antara perbuatan wudu. Baudunya gin kada boleh anu tahalat-halat jauh, kada boleh. Tuntung mambasuh muha, langsung aja basuh tangan. Tuntung basuh tangan, langsung aja basuh tangan kiri, langsung aja, langsung aja, kada boleh nang tahalat tuh, kada boleh. Muwalat antara perbuatan wudu dan sumbahyangnya. Tuntung itu pulang, langsung pulang sumbahyang. Dan sumbahyangnya pulang gasan sakali sumbahyang aja jua pulang. Isya kena baasa pulang. Isya kena baasa pulang. Jadi tuntung bawudu tu langsung lagi sumbahyang. Apabila bajamaah lawan urang, nah boleh mahadang jamaah tu boleh. Bila bajamaah lawan urang boleh mahadang. Tapi kalau inya sumbahyang sorangan, tuntung babasuh, ditutupi, langsung baudu, langsung aja sumbahyang. Langsung aja sumbahyang. Inilah tujuh syarat dihimpunkan ia dengan 11 syarat, jadi jumlahnya 18 syarat. Jadi total syarat urang baudu, urang normal ada 11, bila orang nang kena penyakit selisil baul atau bekamihnya kada betiisan, nah, maka itu syarat wudunya kena ada 18. Sampai situ dulu, wallahu a'lam bishawab. Kita baca kitab sedikit. Nah, sambungannya pulang kena menyatakan tentang sunat-sunat wudu. Kita baca sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid darain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam lawas sudah ya, kita menerangkan tentang iblis lah. Dan adalah namanya iblis pada langit dunia Abid. Iblis itu nama sidin asalnya Ajazil, ya kan? Iblis itu nama sidin asalnya Ajazil, sidin pang Tuhan lah. Nama sidin itu Ajazil. Orang yang mulia tuh asalnya. Bahkan galar sidin di langit pertama galarnya Abid, urangnya cangkal beribadah. Dan pada langit yang kedua galar sidin Roki, urangnya katuju ruku. Dan pada langit yang ketiga galarnya Sajid, urangnya banyak sujud. Dan pada langit yang keempat galarnya Khasyi, urang yang khusyuk. Dan pada langit yang kelima Qanitun, urangnya apa? Qanitun itu apa? Qanaah ya. Apa qanitun, apa qanitun? Taat lah semalam lah. Taat ya, orangnya taat beribadah. Dan pada langit yang keenam mujtahidun. Dan pada langit yang ketujuh zahid. Maka tatkala enggan ia daripada sujud bagi Nabi Adam, maka diubahkan namanya dengan nama iblis. Urang, coba kita berpikir lah, kita berpikir satumat ya, urang dalam surga, dalam surga, dalam surga disuruh Tuhan sujud, kada mau, takaluar. Apalagi urang yang belum masuk surga kada mau sujud, makinnya ai. Nah, itu kita berpikir lah, urang ini sudah dalam surga dah, dalam surga disuruh Tuhan sujud, kada mau, keluar. Apalagi urang balum, kada ada ingu-ingunya masuk surga, kada sujud. Jangan aja harap-harap ya kan, mudahan dapat rahmat Tuhan ya kita. Dan ditolakkan dia daripada pintu rahmatnya selama-lamanya. Dan ini dengan satu maksiat. Sakali ja iblis itu, sakali ja. Sakali ja. Sakali ja. Sakali ja maksiatnya takaluar dalam surga, sakali maksiat takaluar selama-lamanya kada masuk surga. Bila nang balum pang, balum masuk surga, maksiatnya manyaraput, mudahan ai diampuni Tuhan kita ya. Maka betapa hal dengan beberapa maksiat. Intaha Nuzhatul Majalis kitab ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumbahyang itu tiangnya agama, sumbahyang itu tiangnya agama, yakni asal bagi agama. Karena sumbahyang itu mentahkikkan bagi kehambaan dan menunaikan hak ketuhanan. Jadi sumbahyang itu tiangnya agama karena di dalam sumbahyang itu, itu pang bujur-bujur orang jadi hamba. Itu pang bujur-bujur orang jadi hamba itu sumbahyang. Sumbahyang. Bila orang bujur-bujur jadi hamba itu sumbahyang. Dan sekalian ibadah yang lain wasilah yang menyampaikan kepada mentahkikkan bagi rahasia sumbahyang. Maka barang siapa mendirikan sumbahyang, maka sungguhnya mendirikan agama. Dan barang siapa meninggalkan dia, maka sesungguhnya meruntuhkan agama. Maka berdiri agama itu tiada ada melainkan dengan sumbahyang. Seperti bahwasanya rumah tiada berdiri melainkan dengan tihang. Jadi penting banar sumbahyang. Agama yang ada pada diri kita ini mau kokoh bila kita sumbahyang. Agama yang ada pada diri kita mau kokoh bila kita sumbahyang. Mudahan, mudahan terjadi hati kita ini, mudahan. Sumbahyang ini penting. Pokoknya biar baamal, baibadat macam-macam, manyaraput nang lain, tapi sumbahyang kada, sumbahyang kada, Itu nang lain tu kada diterima Tuhan. Kada diterima Tuhan. Nang lain tu kada diterima. Kada diterima. Apabila sembahyangnya kada best, nang lain tu kada diterima. Kada diterima. Maka sungguh ironis lah, ada kita wahini modelnya. Anu apa, puasa mau aja babahanu, anu bababari lawan urang mau aja babahanu, silaturahmi mau aja babahanu, anu gotong royong mau aja babahanu, tapi masalah sumbahyang, aduh, lepas banar misalkan. Nah, ini kada bujur lagi, kada bujur. Jadi nang iyanya tu sumbahyang, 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 iyanya sumbahyang, sumbahyang. Sumbahyang. Anu guru ai jar, sumbahyang tu nomor dua jua artinya. Kada nomor satu, kada nomor dua jua. Bujur aja itu bila disambat urang sumbahyang tu nomor dua lah, jangan diuai, bujur aja. Karena yang pertama itu sahadat, yang kedua sumbahyang. Bujur aja lah. Sahadat dulu sumbahyang. Sumbahyang tu nomor dua jua jar. Kada apa-apa, pas aja itu nomor dua. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya seorang laki-laki apabila sumbahyang dan kesalahannya dihantarkan atas kepalanya. Bila urang sumbahyang jar Nabi, maka dosa-dosanya itu anu diandak Tuhan di atas kepalanya. Maka tiap-tiap sujud gugurlah kesalahannya. Bila inya sujud gugur kesalahannya hingga habis sakaliannya. Dan dikatakan barang siapa mengekalkan atas sumbahyang lima waktu ini di dalam berjamaah diberi akan dia lima perkara. Bila urang kawa mengekalkan sumbahyang lima waktu berjamaah, berjamaah diberi Tuhan lima kelebihan. Pertama, diangkatkan daripadanya kepicikan kehidupannya. Pokoknya hidupnya tu nyaman aja asal sumbahyang, nyaman aja asal sumbahyang. Kedua, diangkatkan siksa kubur, lepas siksa kubur. Ketiga, diberi surat amalnya dengan tangan kanannya. Inya kena menerima catatan amal kebaikannya lawan tangan kanan. Keempat, lalu atas sirat seperti kilat menyambar. Inya melewati titian siratal mustaqim itu kaya kilat menyambar. Ya, titian siratal mustaqim itu lah dalam riwayat naik 500 tahun, mendatar 500 tahun, menurun 500 tahun. Di bawahnya sini neraka. Di bawahnya ini neraka. Maka dari neraka ini kena keluar kalalil kah? Kalalil itu apa? Kakait ya kan. Handak merungkau urang nang lewat. Nang lewat di titian siratal mustaqim ini beda-beda urang lah. Ada nang lewatnya itu kal barqil khatif, kaya kilat manyambar ada. Ada nang lewatnya itu kaya urang nang batunggangan kuda ada. Ada nang lewatnya itu kaya urang nang bajalan ada. Ada nang lewatnya itu kaya urang nang pakai short ada. Ada nang bajalannya itu kaya urang apa tuh, tangan di bawah batis di atas tuh. Kaya atraksi itu ya kan ada. Ada macam-macam ya kan, macam-macam nang lewatnya. Mudahan dan kita ini kan lewatnya mudahan kaya kal barqil khatif ya kan. Seperti apa kilat menyambar. Amalannya apa? Sumbahyang lima waktu berjamaah. Keuntungan bagi guru. Guru lah. Mudahan istiqomah guru, doakan buhan kami guru mudahan istiqomah. Dalam berjamaah lima waktu. Mudahan kawa. Itu pang anu gaji nang paling gunung itu lima dapat ya. Tapi kaya guru ngaji begawi pada lah guru lah. Di masjid aja sidin. Tenang-tenang aja guru kita masjid ya. Kita mengaji tenang-tenang aja guru ngaji. Kelima, masuk surga dengan tiada hisab. Masuk surga bighairi hisab. Riwayat daripada Hasan Basri bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Maukah aku khabarkan kamu dengan yang terlebih jahat manusia mencuri?" Hendaklah, jar Nabi, kupadahakan lawan ikam manusia nang paling fatal malingnya. Paling fatal maling ya lah. Jadi nang ada-ada ini kada fatal lagi ya lah. Ini nang paling fatal maling nih. Sembah mereka itu siapa ya Rasulullah? Jadi jar sahabat, siapa Nabi? Maling nang paling berpengalaman ini siapa? Nah, sabda Rasulullah, yaitu yang mencuri daripada sumbahyang. Urang nang mencuri di dalam sumbahyang. Ada maling dalam sumbahyang. Sabda sembah mereka, dan betapa mencuri daripada sumbahyang. Kayapa ya Nabi mencuri waktu sumbahyang tuh kayapa? Kayapa? Sabda Rasulullah, yang tiada mentamamkan daripada rukuknya dan sujudnya. Urang nang sumbahyang, sumbahyangnya itu rukuknya kada bujur, sujudnya kada bujur, itu hukumnya hukum maling, hukum mencuri. Hukum mencuri. Makanya perlu sembahyang belajar nih, alhamdulillah kita belajar pulang masalah wudu mulai awal pulang. Maka kita hendak membujurakan sumbahyang. Itu tadi lah, bila urang sumbahyangnya rukunya kada pas, sujudnya kada pas, kada bujur, kada bujur, apalagi sampai-sampai maulah batal, ya kan? Nah, itu maling, maling best of the best, king of the king maling, ya kan? Raja dari maling itu. Dan daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, sembahyang itu sukatan yang sempurna. Ujar Salman Al-Farisi, sembahyang itu adalah bagian yang sudah sempurna. Barang siapa mengurangkan dia, dikurangkan pula. Barang siapa mengurangakan masalah kesempurnaannya, dikurangakan Tuhan jua masalah rajakinya dan yang lain-lainnya. Qala sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atu idza shallat khamsaha wa zakkat malaha wa shamat syahraha wa hajjat baita rabbiha wa ata'at ba'laha wa ahsanat farjaha tadkhulul jannata rabbiha min ayyi babin sya'at. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita barataan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita dan dosa kulawarga kita serta dosa jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul di majelis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala jua mengumpulkan kita bersama Rasulullah dan bersama guru-guru kita barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Malam ini kita bertahlil sedikit lah gasan madiahi arwah guru. Arwah guru tu nang paling berkesan kata-kata sidin sampai hari ini. Ujar guru tu bahari, bila handak alim bamodal. Itu kata-kata sidin. Bila handak alim tu bamodal. Atau bila handak menuntut ilmu bamodal. Bamodal. Itu kata-kata sidin nang paling berkesan. Bamodal. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid